Przed nami za chwileczkę kolejne starcie bokserskie, w którym wezmą udział Dominik Taraszka versus Bartosz Wypchał. Dominik Taraszka, czerwone rękawice w złotych owikach i Bartosz Wypchał. Już nie żółtych, tylko złotych. Już wiemy, że mamy również nie niebieski narożnik, ale srebrny. Także gdy ktoś z Państwa myślał, że to są niebieskie owiki, to jesteście wszyscy w błędzie. Mamy złote i srebrne i w tym wypadku w akcie złotych owikach jest walczący Dominik Taraszka. Bartłomiej Wypchał to są te niebieskie z ładnymi srebrnymi owiki. Na razie spokojnie, badawcza pierwsza runda. Mimo że Bartek lżejszy, to faktycznie warunkami fizycznymi niespecjalnie ustępuje, jeśli chodzi o wzrost. Faktycznie więc podobny dystans, podobny zasięg ramion. Nawet mam wrażenie, że Bartek dużo chętniej, częściej używa swojej ręki przedniej. Zwróćmy uwagę, że mamy walkę zawodników walczących mańkutów, ale mamy nadal zawodników walczących w tej samej pozycji. No niezwykła rzadkość, kiedy spotykamy się. Niezwykła rzadkość i myślę, że to nie tylko dla nas obserwujących, ale również dla zawodników, którzy najczęściej przyzwyczajeni są do walki właśnie z zawodnikiem walczącym w tak zwanej klasycznej pozycji walki, kiedy przeszkadzają sobie ręką wykroczną. Tu mamy sytuację nieco odwrotną, pewnie rzadką dla obydwu panów. Na razie spokojna, badawcza ta runda. No myślę, że dla takiego leworęcznego zawodnika to z 80% sparingów jednak, które robi podczas swojej kariery, to jest właśnie z zawodnikami praworęcznymi. Rzadko się zdarza, że... Ja myślę, że z takim samym szoku, jak niejednokrotnie zawodnik praworęczny wychodzi do leworęcznego mańkuta i musi pozmieniać cały system walki. I myślę, że u obydwu panów dzieje się bardzo podobny scenariusz w tej chwili w głowach. Cały czas spokojne tempo. Wydaje mi się, że Bartek jest takim zawodnikiem bardziej aktywnym, który bardzo luźne ciosy, ale częściej, tak, właściwie szuka. Tak pojawić fajna zmiana tempa, dołożył ten lewy prosty. Ja z nawyku chciałem powiedzieć prawy, ale wiecie, ten lewy prosty bardzo ładnie wszedł. Dobry footworking, dobra praca na nóżkach, dobra praca nad dystansem. No i długi ten prawy prosty w wykonaniu Bartosza. Mam wrażenie, jakby panowie troszeczkę podeszli do walki, tak jakby ona miała trwać w prawdziwym zawodowym boksie 12 rund i ta pierwsza runda jest badawcza, bo jeszcze taka sama będzie druga, trzecia i w tym samym momencie skończy się walka. Oczywiście mówię to z przekąsem, bo obydwoje panowie bardzo dobrze wiedzą, jaki jest dystans walki i w pewnym momencie będzie trzeba zacząć tempo podnosić, będzie trzeba zacząć ryzykować. Pytanie, czy to ryzyko się opłaci, aby walkę zwyciężyć. No i też przypomnijmy, że tutaj z kategorią poszliśmy nieco wyżej, tutaj tych kilogramów panowie dość sporo wnieśli do klatki, dlatego też te ciosy ważą, no i pewnie mają respekt wzajemny do siły rywala. Ale właściwie chyba gdzieś tam właściwie wierzy w życiu w równowagę i z racji tego, że te ciosy ważą więcej, również to paliwko szybciej schodzi w momencie, kiedy zaczynamy się troszeczkę przykładać. Więc na razie ta runda wyglądała bardzo wyjątkowo, sparingowo. Mam nadzieję, że zmieni się ten obraz w kolejnych rundach. Starcie drugie przed nami. Mam nadzieję, że dostarczy nieco więcej emocji, nieco więcej ryzyka z perspektywy obydwu zawodników. Wychodzą mocno nakręceni, oby tak samo przełożyło się to na walkę. Chyba znowu możemy się odnieść do tego samego motywu, który wcześniej omawialiśmy przy walce bokserskiej. Sporo miejsca, duża platforma, właściwie ta klatka, która wynosi 60 m2, jest o wiele większa od ringu. Właściwie ta strategia walki troszeczkę też się zmienia. Obydwoje panowie z tego dość mocno korzystają, wykorzystując pełną powierzchnię walki. Mało wymian,
cały czas dużo pracy nad dystansem. Pomalutku może ten obraz się zmienia. Mam wrażenie tak po ostatnich akcjach, które były bardziej dynamiczne, ze zrywem. Czekamy troszeczkę na więcej odważnych wymian bokserskich. No, z jednej strony mamy takie kąszenie tymi ciosami prostymi ze strony Bartosza, z drugiej mam wrażenie takie polowanie na mocniejszy cios ze strony Dominika. Tak, Dominik Taraszka jako zawodnik cięższy o 10 kg faktycznie potrafi uruchomić swój ciężar ciała, swoją masę ciała wykorzystać. Więc faktycznie gdyby się udało zapędzić zawodnika do przysłowiowego narożnika, którego tu w oktagonie niestety nie mamy, to faktycznie mógłby to wykorzystać. Na razie jest troszeczkę zbyt pasywny, dość dobrze obstukuje, obstrzeliwuje swojego rywala Bartek. Faktycznie jest zdecydowanie bardziej aktywny, jest lżejszy, jest trochę szybszy, dynamiczniejszy i tym samym częściej kąsa swojego rywala. Zmaga się teraz mocno doping dla Bartosza Wypchała. Może to zmobilizuje go jeszcze do mocniejszych wymian, do mocniejszych ataków. Tak, na chwileczkę obecnie wygląda to troszeczkę jak taka platforma gierki 2D, gdzie atakuje momentami raz jeden zawodnik, drugi ucieka, później zmiana i tak się troszeczkę kąsają. Brakuje mi takich odważniejszych prób przełamania czegoś ataku, kiedy jeden zawodnik atakuje, zawsze podejmuje ryzyko, drugi powinien stanąć troszeczkę twardo, z balansu tułowia, może niekoniecznie pracą na nogach, wydłużając ten dystans, podjąć walkę, prowadzić więcej przełamań, więcej walki w bliższym dystansie, bo na pewno tego publiczność oczekuje. Tak, na tą chwilę mamy takie chęć wygrania pojedynku, ale na punkty, a To w nie przez knockout. taki bardzo bezpieczny sposób. Uważam, że skoro jesteśmy na gali zawodowej, to celem nadrzędnym zawodnika powinno być chęć wykończenia rywala, nie tylko zwyciężenia na punkty, dowiezienia bezpiecznego zwycięstwa, tylko faktycznie troszeczkę tych emocji by się tu w tej walce zdecydowanie przydało. Runda druga za nami. Myślę, że zdecydowanie podobny obraz jak w rundzie pierwszej, czyli zapunktowałbym ją na korzyść Bartka Wypchała, który właściwie w tym momencie ma już 2 rundy dla siebie. Skoro może być niejako spokojny i pewny o wynik, to myślę, że mógłby troszeczkę odważnie spróbować coś poszukać w rundzie trzeciej. No, tylko też pytanie, czy to nie podziała właśnie w drugą stronę, że kiedy już mamy te 2 rundy do przodu, to czy nie wolimy nie ryzykować i na spokojnie. Bo To może w takim razie piłka będzie po stronie Dominika Taraszki, który faktycznie ma 2 rundy w plecy. Mówimy oczywiście cały czas hipotetycznie, teoretycznie, bo to nie jest jakaś wiążąca przewaga ze strony Bartka, ale myślę, że faktycznie najwyższa pora wziąć to ryzyko teraz na siebie, zaatakować zdecydowanie odważnie, więc ta runda numer 3, mam nadzieję, że faktycznie zaspokoi wszystkie apetyty. tak, myślę, że Dominik, jego narożnik są świadomi, że to jednak Bartosz był zawodnikiem częściej uderzającym. No Bartosz, Dominik, kiedy nawet próbował zaatakować, bardzo duża ilość tych ciosów była przeszczelona, nietrafiona. Tak, dobra praca na nogach ze strony Bartka i tym samym właściwie większość ciosów pruło powietrze. Gdzieś tam nawet nie dochodziły do celu, nie ocierały się o gardę. Najwyższa pora ze strony Dominika powalczyć o zwycięstwo i zdecydowanie mocniej zaatakować, zaryzykować. I uważam, że dużo lepszym rozwiązaniem byłoby nie robić akcji z 2 ciosów. Nie tak naprawdę najczęściej po prawym prostym wpada, ma niestabilną pozycję, tylko spróbować zbudować nieco dłuższą akcję. Pytanie, czy ma to w swoim arsenale broni Dominik. Tak, podobna sytuacja była właśnie we wcześniejszej walce bokserskiej, kiedy właśnie tej takiej zasłony dymnej brakowało, która odwróci nieco uwagę od tego kończącego. Nasi zawodnicy są troszeczkę zbyt chytrzy, od razu by chcieli szybciutko złapać swojego rywala drugim, trzecim ciosem. Często trzeba to trochę ciężej popracować, wypracować. Właśnie mówimy o tej zasłonie dymnej, którą stosuje całkiem nieźle Bartek. On dość sporo rękami pracuje, niekoniecznie te ciosy muszą za każdym razem dochodzić, ale pomagają w bezpieczniejszy sposób skrócić dystans. No teraz Dominik troszkę odważnie, ale w końcu miał dystans. Zamiast faktycznie zainwestować w mocną serię, to postanowił sklinczować. Ale widzimy, coraz mocniej Dominik Taraszka stara się zaatakować swojego rywala, ale bardzo przytomnie, bardzo mądrze przede wszystkim walczy Bartosz Wypchał. Spokojnie, podskakuje, no ale Dominik nie może wchodzić w tą grę. On musi dążyć do tego, aby ten dystans między nimi
był jak najbardziej skrócony, żeby tu właśnie zaatakować jakimś podwrótkiem, jakimś hakiem, sierpem. Dominik najczęściej próbuje atakować swojego rywala w momencie, kiedy on jest świetnie, idealnie przygotowany do obrony. Wydaje mi się, dużo lepszym rozwiązaniem byłoby próba przełamania ataku. W momencie teraz, jak Bartek próbował atakować, to w tym momencie zacznie zadawać ciosy i to nie jeden, nie dwa, tylko właściwie strzelić całą serią, liczyć na to, że któryś z ciosów dojdzie do celu. Tak, tym bardziej, że no, jest to już runda trzecia, tutaj nie ma na co odkładać tych sił. Nie ma na co czekać, umówmy się, została minuta z małym haczykiem do końca i faktycznie panowie na specjalnie zmęczonych nie wyglądają, a nawet gdyby tak było, to jest teraz ten moment, że trzeba zacisnąć zęby, nie tłumaczyć się, nie beceć przysłowiowo, że brak sił, tylko faktycznie na ostatnie 60 sekund każdy potrafi mieć na tyle charakteru, silnej woli. Ale teraz dobry strzał ze strony Bartka. Mam wrażenie, że ten cios doszedł czysto na szczękę i tym samym zapędy Dominika zostały delikatnie ostudzone. Po raz kolejny ładne, długie ciosy ze strony Bartosza. Dominik próbuje nic ryzykować, trzeba też pamiętać o tym, że jak to w życiu, podobnie w walce, ryzyko nie zawsze się opłaca i to, że on na niego odważnie rusza, nie oznacza, że nie zostanie skarcony, bo tym samym właściwie Bartek wie i czeka, teraz fajnie wyprzedził bezpośrednim lewym prostym. Za mało właśnie z tych bezpośrednich lewych prostych, za mało bezpośrednich prawych prostych ze strony Dominika. Właściwie jest to jedna z lepszych recept w tego typu walkach. Tak, stara się szachować swojego przeciwnika zmianą pozycji Dominika, ale no już tutaj tego czasu za mało, aby cokolwiek to w tej walce zmieniło. Ostatnia akcja tego pojedynku, która niewiele wniesie i tym samym Bartosz Wybka staje się zwycięzcą tego pojedynku. Jest w stanie to odważnie powiedzieć jeszcze przed jego ogłoszeniem. Karty punktowe już są u sędziego głównego, który zlicza punkty. Ale właściwie wydaje się to być pełna formalność. Jak jest werdykt tej walki? Myślę, że Bartek od pierwszej do ostatniej rundy był stroną przeważającą i nic złego z jego perspektywy nie może się wydarzyć. Znamy już werdykt, panowie wracają na środek, jeszcze następuje zdjęcie rękawic, a my tutaj mamy cały czas powtórki tych najlepszych akcji podczas tego pojedynku. Gdzie tak naprawdę autorem większości tych akcji jest właśnie Bartek Wybka, tak jak podobnie teraz widzieliśmy, właśnie ten bezpośredni lewy prosty, który bardzo wyraźnie wszedł na rywala. Panowie zdejmują rękawice, są gotowi do werdyktu. Sędzia również gotowy. Sędziowie punktowi byli zgodni w ocenie tego pojedynku, a każdy z nich punktował dokładnie tak samo, 30-27. Jednogłośnym zwycięzcą zostaje Bartosz Wybka! Bartosz Wybka zostaje zwycięzcą, nie mieliśmy co do tego wątpliwości, także Dominik Taraszka również nie miał wątpliwości, który wskazywał na swojego rywala, że to on zostanie zwycięzcą tego pojedynku.